Les gars, j'espère que vous allez bien. Moi, ça va nickel. On est en compagnie de Dra de 7 Dragons. Abonnez-vous. On va faire un feu de camp. On est à l'école là, Beaulieu. Au calme. Cet après-midi. Non, ouais, mais mon pas les visages de mec parce que. T'inquiète, t'inquiète. Allez, vas-y. On se fait un feu de camp, les gars. Ah, c'est un petit. Il est en train de brûler du papier. Oh, shit. Ça va fumer, les gars, ça rase. C'est bon, ça prend, ça prend. Mais faut pas trop étouffer le feu. Comme on a appris avec Chirag. Attends. Brûle ça. Brûle ça, s'il te plaît. Attends. Brûle. Non, t'inquiète. Touche les. Non, tiens, brûle. Attends, vas-y, brûle. Brûle bien. C'est bon. Ça va peut-être prendre. Attends, laisse. Sauf doucement. Sauf doucement. Putain, en plus ça fume bien. Attends, il y a des gars. Attends, mets-toi. Les gars, il y a des mecs. Putain, il veut nous voir, mec. Il veut nous voir la vie. C'est bon, vas-y. Attends, je vais prendre un autre bout de papier. Je peux s'il te plaît t'embriquer. Attends. S'il te plaît. Non, je peux t'embriquer, s'il te plaît. Attends. Vas-y, t'embriquer. Attends. Regarde. Attends. Comme ça, vas-y. Brûle bien. Laisse son temps. C'est quel tu m'as brûlé? C'est bon. Attends, laisse faire. Attends, vas-y, laisse faire, Greg. Attends. Non, attends, vas-y, laisse faire. Attends, souffle. Attends, laisse faire. Attends, laisse. Vas-y. Oh, les gars. D'abord, on va mettre un grand feu parce que. Attends, après, je le pose dessus. Bon. Allez, les gars. Oui. Allez! Oui, le feu. Si, mais dis-moi. Étouffe pas trop. Allez! Ça pète. Minute feu de camp, les gars. On peut pas faire grand chose parce que voilà. Vous voyez un peu le. C'est la race. Étouffe pas trop. Non, mais personne. Ah, mais il est pas. Attends, tes feuilles sèches. Ah, les gars, non. Ah, les gars. On va se faire des steaks. Oh, c'est bon. Attends, je me prends un autre bout de papier. Merde, j'en ai plus. Ah non, c'est bon. Il me reste encore 2. Attends, enlève. Vas-y, brûle. Faut qu'on brûle bien, les gars. Avant sur des bons steaks sa mère. Vas-y, passe. Ah putain, ça me coûte les doigts, frère. Vas-y, passe. Oh, ça pique les yeux, par contre. Ouais, je sais. Les gars. Ah, monsieur, les gars. Vite.
Des feuilles. Ouais, allez, ça brûle. Ah les gars, c'est petit. Non, et tu le fais pas trop. Qu'est-ce que c'est ça? Abonnez-vous. Allumez le feu. Les gars, il y a plein de fumée. C'est bon, on arrête. Non. On se cuit du bon steak. Non, c'est mouillé. Prends des feuilles, vite. Merde, il faut se réteindre. Éteins-le pas trop. Pas le... Ah les gars, on est en train de faire un truc comme ça. Merde. Je dois fumer avec le matin. Vas-y, souffle. T'as vu mon briquet? Il est là. Attends, vas-y. Attends, prends cette feuille. Bon, on est en train d'allumer cierre. Il faut bien qu'on... Vas-y. Passe. Putain, c'est vite les... Allume cette feuille. Gros. Allume. Attends. J'allume ça là. Oh mec, c'est une Allume sèche. ça. Merde, je fais le mauvais sens. Les gars, on n'arrive plus, c'est chaud. Oh putain les gars, il est quelle heure? 11h58. Oh les gars, je vous jure, attendez. Les gars, il y a des heures de sexe. Les gars, attends, il y a des mecs. Et quand tu l'as mis chou. Grave. Abonnez-vous. Attends. Abonnez-vous les gars. Attends. Les gars, c'est bon. On peut aller prendre. Viens, il faut. On prend des heures sèches, ça. Hein? Non, attends. Viens, il faut. Brûle, s'il te plaît. Il y a les flics. Viens. Attends. Ça va le prendre. T'as vu la gueule. Oh, c'est bien. Attends. Vite. Mais après, il va s'éteindre, il n'y aura plus. Il s'est rééteint, mec. Vas-y. Viens. Brûle. Il faut une feuille. Brûle. Prends une feuille. Vas-y. Si tu la brûles. Vas-y. Les gars. Ah putain, par contre, après, je devrais y aller. 1 minute de vidéo. C'est bon. Non, tu la poses trop vite. Oh, putain, j'ai failli me brûler les doigts, les gars. Éteuffe-le pas trop. Faut pas trop mettre de feuilles dessus. On est à côté. Faut que t'aies de plus en plus. Oh, les gars, ça, vous entendez le bruit? Je souffle. Wesh, les gars. Prends des feuilles. Putain, comment ça brûle. Désolé. On est en train de faire un... Oh, vas-y. Oh là, par contre. Attends. C'est bon. Non. Ouais. Il y a juste un petit. Il y a ça. Bon, on éteint, vas-y. Ouais, vas-y. Mais non, on a éteint. C'est bon. Par contre, éteins bien parce que ça reprend feu. Ouais. Il craint. Je jure, mec, on est mort. De toute façon, c'est mouillé. Hein. Attends, faut pisser dessus. Crache dessus. Ah, c'est bon, les gars. Abonnez-vous à Dragon de 7 Dragon. Ouais. Abonnez-vous à moi. Et puis, sur ce. M'appelez pas Dragon pour rien. Ouais. Là, on sera bientôt à 10 minutes. Ça m'a valu. Et sur ce. Les gars. Ciao. Je vous aime. Je vous adore. Peace. Ta gueule. Ah, merci. Dans 5 secondes, les gars. C'est la fête. Au village. Écoutez bien la cloche. Les flammes. Ah oui. Attends.